thekse. Alangli ke neli ta kevang si nangli kengpu chingki chethan aphan pangcheng ponbom. Choro lo maipu aphan tame, ako non nanglitum ahin pen ko-arju thulong ipo, lake nelitum kachinghon nei, nelitum abidi sir, alangliphan ansose hemphu hemthe ahirjume nelitum hangpi nangji, athema ke KCA asong achethe padingji pulotangte alangliphan kaike sitame hirjume nelitum hangpidun nangji. Si alangliphan sitame lamthe isi bak nangtum aphan nangthanji aphan si neli ako apor pon thulo, alangli tame thebak nangji nangpo pusi neli bang chiningri thulo. Kaningje dampo ji ke majok aphan ta avelo, ahokpet abang ke keklem rappet, chirum rappet, abang ke non kenangsot lo, apor bang bang akhei, bang bang adhorom along chebaidunji, ante cheparengdunji pulote, non ahut nangkele abang ke, ilitum abang ke chingrumpet pen chokri chophejo ason amung do-an pen ta chepaklarji apor pen na. Lasi laso non ilitum keklem ponbom KKCA abang ke amang apathek abang ningkan isi kelepo ta nelitum ahin pen ta keklem pon angdeng kelele do-o nang. Lasi lahai pen ta chingvaibom, nanglitum pen bidi sore en ponbom te non ilitum ephrang abang ke la kardom kardi karkli akhei abang ta adom dochet di, bang bang akhei neli wisdom puset po ilitum nang la kardom abang ke ijakong tiki pon nang la, lapu apor pen nang lo. Lasi neli chiningje-oji kalilo, la asek ajang president pen secretary kopi apor ma kehot, laso arni abang ke ilitum ta ining aklong pen kedondun sa pen chetongdun iklo na, chingvaibomlo na, lale pachunbomlo na, lam ta la hok la. Alang lo. Mesenlo alangli bidi sir ta nangkethandun. Athema ilitum akhei abang ke, jasemet ke neli kipudamji abang ke, mo kesar apor ansi to arnam chardom pusi mathadam rong. Bihek pen osomar atum aphan pen, riso ejang atum aphan pen than pon nangji, ja pon nangji, laso abang ilitum chethan chemum ta avedet. Amatsi mo piso some endet kesar apor si to arnam koson lo ho, koson keklemji ho, karkli kaphejo, koson son ne ho pu charlidun rong.